Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Тыл вӧсна майшасьны оз ков. Мы приняли решение и увеличили единовременную денежную выплату нашим бойцам до 150 тысяч рублей. Комиысь мобилизуйтӧмъяслы кутасны вештыны унджык сьӧм. Матӧ 80 спортсмен кутас тышкасьны. Помимо нашей Республики Коми приехали гости из Архангельской области, города Кирова. Сыктывкарын котыртісны боксысь гырысь турнир. Суйӧр сайса сьыланкыв «Коми ног». Но лэдзи мун, не корӧ мун. Помӧсдінысь томъяс бара на гажӧдісны миянӧс выль клипӧн. Комиысь мобилизуйтӧмъяслы кутасны вештыны унджык сьӧм. Регионсянь налы ӧтчыдысь мынтасны 150 сюрс шайтӧн. Ставсӧ вештасны тӧлысь помӧдз. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Мы приняли решение и увеличили единовременную денежную выплату нашим бойцам до 150 тысяч рублей. Соответствующее распоряжение правительства Республики Коми уже подписано. Первая часть выплаты по 100 тысяч рублей уже получена всеми жителями республики, призванными по мобилизации, а также добровольцами. И ещё по 50 тысяч рублей будет перечислено до конца ноября текущего года. Все военнослужащие из Республики Коми, которые принимали участие в спецоперации, по возвращению домой получают по 100 тысяч рублей. Такие выплаты уже производятся. А нӧшта Комиысь мобилизуйтӧм, доброволец да контрактникъяслӧн челядь дон босьттӧг сёйӧны школаын, а семьяыс оз вештысь детсадйысь. Сэк кості Сыктывкарса депутатъяс вынсьӧдісны нӧшта ӧти личӧд. Салдатъяслы оз ковмы вештыны эмбурусь вот. Та кокньӧдсӧ кӧсйисны вынсьӧдны и мукӧд муниципалитетъясын. Та кындзи тавося сессия дырйи Каналан Сӧветса депутатъяс кӧсйӧны вынсьӧдны нӧшта ӧти личӧд. Сы серти спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьялы кутасны сетны сьӧм керкасӧ биару дорӧ йитӧм могысь. Отсавны кутасны уна ног. С 30 июля 2022 года предусмотрено бесплатное социальное обслуживание на дому военнослужащим, получившим ранения в ходе проведения специальной военной операции. Во всех центрах социальной защиты за каждой семьёй участников СВО закреплён специалист по социальному обслуживанию. Для оперативной связи граждан с социальными службами выделены отдельные номера телефонов. Нуждающимся членам семей участников СВО также помогают волонтёрские штабы «Мы вместе». Сэк кості мобилизуйтӧмъяслӧн рӧдвужлы республикаса удж министерствоын уджалӧ пӧсь линия. Номерсӧ ті аддзанныд асланыд экранысь. Сэтчӧ воис нин матӧ 2000 шыӧдчӧм. Быд серти воис вочакыв. Федерация Сӧвет дась отсавны Комилы, медым кыпӧдны больнича да ФАП-ъясын медицина отсӧгсӧ вылыс тшупӧдӧ. Та йылысь висьталісны сенаторъяс, кодъяс воисны удж кузя миян республикаӧ. На донъялісны больничаяслысь уджсӧ да видзӧдлісны, кыдзи регионын збыльмӧдӧны «Дзоньвидзалун» нацпроект. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Рада вас приветствовать на нашей земле, в Республике Коми. Республика уникальная, уникальный край, такого нигде, наверное, нет больше в стране, несмотря на то, что она у нас большая, необъятная. Делегациялӧн медшӧр могыс — донъявны, кыдзи республикаын выльмӧдӧны медводдза медицина отсӧг сетан юкӧн, кутшӧм технологияяс пыртӧны уджӧ, кыдзи венӧны кадръяслӧн мытшӧдъяс. Совет Федерации, как Палата регионов. Ми дась сетны отсӧг республикалы, мед кыпӧдны вылыс тшупӧдӧ кар-районъясса поликлиникаясын да ФАП-ъясын медицина отсӧг сетӧм. Мед йӧз эз мунны некытчӧ овны, а кольччисны тані, мед тӧдісны, мый орччӧн ставыс эм и медицина тшӧтш. Медводз донъялісны Сыктывдінса поликлиника. Сійӧс выльмӧдны заводитлісны квайт во сайын нин. Была выделена сумма 2 миллиона 600 тысяч, это я примерно уже, да, говорю. И вот всё, вот эта вот вся регистратура, она была переделана. Уджӧ пыртісны выль технологияяс: электроннӧй черӧд, телепон пыр гижӧдӧм. Та дорӧ олысьяс велалісны нин. А планово запишите, пожалуйста, к лору. Это наша основная задача, как раз улучшение доступности для жителей вот на конец этого года и весь следующий год. То есть снижение ожидания, есть, правильно? Да, снижение ожидания, особенно комфортно. Могу записать на 22 ноября, вторник, на 9:40. Поликлиника уджалӧ район вылӧ, волӧны татчӧ дзик став сиктысь. Работают участковые терапевты. Поликлиника 600 морт вылӧ арталӧма, мед ӧтпырйӧ позис примитны. Терапевтъяс, педиатръяс, офтальмолог, гинеколог, кардиолог, узистъяс, рентгенолог, онколог, невролог — ставныс эмӧсь. Тані жӧ аптекаын быдӧн вермас босьтны личӧда рецепт серти препарат. Виччысьны ӧні оз ков колана лекарствосӧ. Вы можете, как министр здравоохранения, контролировать эту ситуацию? У нас есть программа, называется «Рецепт 2.0», и эта программа связывает Государственные аптеки Республики Коми, это организация, которая закупает и распределяет препараты, и эта же программа установлена на рабочее место каждого врача и фельдшера. То есть он видит остатки препаратов в разрезе своего учреждения и других учреждений. Челядь юкӧнын некутшӧм черӧд, воӧны номерок серти. Весиг сиктъясысь воысьяслы оз ков виччысьны, ставныслӧн урчитӧм кадӧ приём. Мы увидели, что нет большого количества. Ми аддзылім, кыдзи уджалӧ поликлиника. Уджыс бура котыртӧма, йӧзлы сетӧны медицина отсӧг черӧдъяс чукӧртӧг, кадсӧ оз видзны, и таысь нимкодь. Сыктывдін район поликлиника кындзи видзӧ вит амбулатория да 11 ФАП. Лӧзымын со неважӧн фельдшер вуджис выль стрӧйбаӧ уджавны. Ӧні ставыс ки улын и ва, и шоныд. Поздравляем с новосельем! Спасибо. Тані эм ставыс, мед и фельдшерлы бура уджавсис, и пациентлы нимкодь вӧлі волыны. Комната ожидания есть, временного пребывания, холл большой, ну, кабинет удобный, уютный. Всё для людей. Ну, покажите нам, пожалуйста, кабинет. Екатерина Домрачева воис Лӧзымӧ «Земский фельдшер» уджтас серти. Куим во нин тані, ӧні торйӧн нимкодь лоӧ волыны удж вылӧ. Цена данного объекта, она кратно меньше, нежели при... Объект вылӧ 8 миллион муніс, тайӧ некымын пӧв этшаджык, кымын ми вермим видзны капитальнӧй дзоньталӧм вылӧ. Тӧлысь муніс стрӧйбасӧ дасьтӧм вылӧ. Татшӧм конструкцияяссӧ и водзӧ кутасны закажитны ФАП-ъяс улӧ. Сейчас обновляются и фельдшерские пункты. Выльмӧдам уна ФАП, таво 21-ӧс восьтам, кыкыс татшӧм модульнӧй. Нацпроект серти выльмӧдӧны ёна и оборудование, весиг медылі районъясын. Вӧчны медицина отсӧг судзсянаӧн — тайӧ медшӧр мог. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Ухтаса волонтёр-медикъяс котыртісны карса войтырлы медводдза отсӧг сетӧм кузя велӧдчӧм. Кык вежонса курсъяс таво котыртлісны нин. Но кыдзи тыдовтчӧ, йӧзлы та серти выль тӧдӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь. Миян снимайтан котыр тшӧтш зэв уна тор тӧдмаліс выльсӧ. Вы понимаете, что у человека сломана рука, например, да, то есть, ну, визуально понятно будет сразу, что она не в естественном, например, физиологическом положении. В идеале рука фиксируется всегда вот сюда. Тайӧ юӧрыс талун вывті колана. Пансис тӧв, вилит туй вылын усьысь лыдыс содӧ тайӧ кадӧ. В это время в наши жизненные ситуации. Ӧнія кадӧ став юӧрыс, мый йитчӧма медицина отсӧгкӧд, вывті тӧдчана. Быд здукӧ колӧ лоны дасьӧн отсавны йӧзлы. Курсъяс вылын велӧдӧны оз сӧмын медицина отсӧг сетны, но и тӧдмӧдӧны оланпасъяскӧд. Ме тӧда, мый водительлы быть колӧ отсӧг сетны доймалӧмалы, авария кӧ артмис и сійӧ мыжаӧс тайӧ ДТП-ын. Тайӧ пасйӧма торъя оланпасын. Курсъяс нуӧдан терапевт, травматолог, юрист, фельдшер. Также будут у нас фармацевты. У нас появились новые несколько тем. Корам нӧшта роддомысь врачӧс, мед тӧдмӧдас нӧбасьӧм дырйи, кыдзи асьсӧ колӧ аньяслы видзны. 23 морт курсъяс помалісны нин. Сентябрын сетлісны налы медводдза сертификатъяс. Узнали очень много нового, особенно если брать по курсам детей до года. Ми сымында выльтор тӧдмалім, торйӧн нин ёна воис сьӧлӧм вылӧ челядьлы отсӧг сетӧм йылысь юкӧн. Эг тӧд, кыдзи позьӧ отсавны пузчужӧмаяслы. Выль курсъяс вылӧ гижсисны некымын пӧв унджык морт. Сёысь унджыкӧн нин списокын. Лекция дасьтысьяс ӧні мӧвпалӧны, кыдзи тӧрӧдны став окотитысьсӧ. Анастасия Тюрнина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын матӧ 50 донор пырӧдчисны быдвося акцияӧ, мый сиӧны туйвыв неминучаын погибнитӧм войтырлы. Таво ассьыныс пайсӧ пуктісны эз сӧмын погонаяс, но и юркарса медицина колледжын велӧдчысьяс. Вир босьтан шӧринӧ ветліс миян снимайтан котыр. Во заводитчӧмсянь Комиын туйяс вылын кувсис 53 морт. Республикаын вӧчӧны ставсӧ, медым татшӧм неминучаыс вӧлі этшаджык. Дзикӧдз бырӧдны шог лоӧмторъяс он вермы, но отсавны авария веськалӧм йӧзлы позьӧ. Сдаём кровь для нуждающихся. Сдайтам вирнымӧс висьысьяслы, кодъяс веськалісны аварияӧ, доймалісны, налы колӧ миян вирыс. Сдайтӧны вир инспекторъяс и налӧн уджъёртъяс. Медводдзаысь Иван Морозов нима медицинскӧй колледжса студентъяс. Меня попросил педагог организовать. Менӧ корис педагог-организатор: лок пӧ да сет виртӧ. Ме мӧвпышті, меным тайӧ лоас бур опытӧн. Унджыкыс на пиысь медводдзаысь лоисны донорӧн. Но аскиа медикъяс пиысь сюрисны и сэтшӧмъяс, кодъяс важӧн вӧчӧны тайӧс бур делӧсӧ. Анна Кузнецова сдайтіс вирсӧ ӧтчыдысь на, а плазмаӧн юксьӧ нёльӧдысь нин. Пришла, сдала первый раз кровь. Локті, сдайті медводдзаысь вир, сэсся меным звӧнитісны, шуисны, тіян пӧ вӧрса лудікӧс падмӧдан вир сикас. Миянлы татшӧмъяс колӧны. Волӧй миян дорӧ тшӧкыдджыка. Вӧрса клещӧн курччӧм мортлы колӧ вакцина. Вакцинасӧ вӧчӧны вир плазмаысь. Донорӧн лоны кокни, но мед вӧлі тыр дзоньвидзалун да бура сёйӧма. Медикъяс быть видлаласны пациентӧс, босьтасны вирлысь анализ. Ставыс кӧ лючки, вир босьтӧм бӧрын донорскӧй вирсӧ пуктӧны торъя видзанінӧ. Группы, резусы все у нас в наличии есть сейчас. То есть, если кто-то попадает там в дорожно-транспортное происшествие, у него ранение, ему нужна кровь, берется отсюда, да? Да, берется отсюда, и мы тут же пополняем, то есть приглашаем в донорский отдел, просим, нам нужна конкретная группа, резусы. Отрицательнӧй резус векджык этша. Медбур донор мортлӧн кӧ медводдза положительнӧй группа. Вир видзӧны 35 лун. Кынтӧм плазмасӧ 3 во. Сідзкӧ, плазмасӧ видзны кокньыджык. А вот тромбоцитъяс тшыкӧны вежонӧн. Та вӧсна найӧс дасьтӧны сӧмын торйӧн индӧм пациентлы. Например, онкологические пациенты, которые получают химиотерапию, у них определённое количество клеток снижается, тромбоциты. Соответственно, им необходимо при начинании химиотерапии, когда начинают, да, или, например, при кровотечениях, когда есть кровотечение, необходимо его остановить. Тромбоциты также помогут. Ӧтчыдйӧн вирсӧ босьтӧны 450 миллилитра. Та вӧсна донорлӧн чӧкта медым вӧлі 50 килограмм сайӧ. Мед пациентлӧн эз артмы анемия. Мужичӧйяслы вир сдайтны позьӧ 5-ысь вонас, а аньяслы 4-ысь не унджыкысь. Аварияясын кувсьӧмаяслӧн паметьлы сиӧм акция вылӧ воліс 50 гӧгӧр морт. Алёна Терентьева, Иван Беричевский, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Раиса Сметанина нима спорткомплексын пансис лызьӧн котралан сезон. Песыштны вир-яйсӧ петіс 500 гӧгӧр спортсмен. 2 километра кузьта трасса таво вӧчисны кадысь водз. Та вӧсна Комиӧ тренируйтчыны воисны 15 регионысь да Белоруссияысь лыжникъяс. Ёна найӧ гажтӧмтчисны лымйысь, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Лым пушкаяс да ружьеяс, снегоходъяс да ратракъяс — ставнас кӧкъямыс техника лымйӧдӧ Раиса Сметанина нима республикаса стадион. Татчӧс 30 уджалысьӧс вуджӧдісны лун-войся смена вылӧ. Постоянно нужно следить за давлением. Дугдывтӧг колӧ видзӧдны компрессорлӧн давление бӧрся, уджалӧ сувтлытӧг. Талун та мында лыйлісны, ме сайын со лым тола. Быть колӧ дӧзьӧритны, безопасность ради. Компрессорнӧй станция выльлунсянь нин дугдывтӧг дасьтӧ медводдза тренировочнӧй лызь туй. Трасса вылӧ видзисны нин 6000 кубометра ва, босьтӧны орчча ва видзанінысь. Насосная станция предназначена для того, чтобы... Насос кыскӧ васӧ системаӧ, а компрессор пӧльтӧ сэтчӧ сынӧд. Нюжӧдӧма трубаяс, и ми ваысь вӧчам лым. Шӧркодя луннас видзӧны бисӧ 150 сюрс шайт дон. Лыжнӧй комплекслы лымйыс артмӧ зарниӧн, спортсменъяслы дыр виччысянаӧн. В таком срочном, быстром режиме. Ковмис ӧдйӧджык вӧчны лым, уна регионысь локтісны миянӧ иславны. Миян ставыс артмис, удитім вӧчны лым да дасьтыны трасса. Брянск обласьтысь сборнӧй 18 морта медводдзаысь петісны аслас медводдза тренировка вылӧ. Лымсӧ виччысисны апрельсянь, налӧн лым вӧчан системаыс абу, шуӧ тренер. Та вӧсна тӧв вочаавны волӧны Комиӧ. В этом плане в Сыктывкаре... Тӧдса, лоас кӧ кык-куим лун минуса, трасса лоас дась. Сыктывкарын та серти кужӧны вӧчны. Ӧдйӧ тӧдӧны, оз кӧ усь лымйыс, медводз кояласны неыджыд кытш, сэсся нюжӧдасны. Нюжӧдасны 5 километрӧдз, дасьтасны и котралан трассаясысь стартуйтан эрд вылӧ петанін. И дерт, искусственнӧй лым бурджык збыль лымйысь. Здесь больше как бы категория мелких льдинок. Тані ичӧтик йиторъяс, на вылын бурджыка иславсьӧ, озджык сыв. Ми ӧні вӧчим подувсӧ и ог полӧй, друг кӧ шондӧдас, оз нин сыв. Сезон восьтасны традиция серти Сыктывкарса лыжня ордйысьӧмӧн. Ноябрь 26-ӧд лунӧ. Виччысьӧны и Олимпиадаса чемпион Сергей Устюговӧс. Тайӧ сезонын Комиӧ унаысь воласны национальнӧй сборнӧйысь медвынйӧра лыжникъяс. Международнӧй турниръяс налы тупкӧма, а миян лоас уна ордйысьӧм. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Сыктывкарын 12-ӧдысь нин котыртісны боксысь турнир, мый сиисны Николай Сухихлы. Таво ассьыныс вынсӧ воисны петкӧдлыны квайт районысь 80 спортсмен, а нӧшта Киров да Архангельскӧй обласьтъясысь спортсменъяс. Пӧсь тышъяс видзӧдіс Ксения Мишарина. Кыпыд чулымалӧм, том боксёръяслы бурсиӧм да Николай Сухих казьтывлӧм могысь лӧнь здук. Профессиональнӧй техническӧй велӧдӧмын ветеран да отличник, юркарса медводдза профучилищеӧн веськӧдлысь ним сетӧма ордйысьӧмлы, мый нуӧдӧны Комиын 12-ӧдысь нин. Турнир собрал около 100 участников у нас. Турнирӧ пырӧдчисны матӧ 100 морт. Миян республика кындзи локтісны Архангельскысь да Кировысь. Асшӧр тшупӧдсянь вермасьӧм быдмис регионъяс костсаӧдз. Быд во содӧ и пырӧдчысьяслӧн лыдыс. Талун миян республикаысь петкӧдчӧны Сыктывкар, Усинск, Сыктывдін, Удора да Кӧрткерӧс районъяс. Эльвер Несретдинов — ыджыд тӧдӧмлунъяса Усинскысь тренер, водзын тышкасьысь. Коймӧд во нин петкӧдлӧ ассьыс велӧдчысьясӧс. Мужичӧй серти, найӧ вермасьны дасьӧсь, кӧть и водзсасьысьяс ёнӧсь. Привезли боксёров. Вайим ӧкмыс спортсменӧс, и ичӧтъясӧс, и гырысьясӧс. Вермасьӧмъяс пансисны «Демография» уджтаслӧн «Спорт — норма жизни» уджтас подулын. Уна мог пиысь медшӧрыс — бокс сӧвмӧдӧм. Ёрдысьяс серти, медся тӧдчанаыс юниоръяслӧн котыр. Петкӧдчиг дырйи найӧ вермасны босьтны спортын мастеръясӧ кандидатлысь разряд, мый сетӧ позянлун вузӧ да армияӧ пырӧдчигӧн, а нӧшта Коми Республикаса, а сэсся Россияса сборнӧйӧ веськавны. Такой вид спорта, как бокс. Бокс сӧвмӧдӧ повтӧмлун, сетӧ позянлун сюся мӧвпавны и, дерт жӧ, содтӧ дзоньвидзалун. Тышъяс нуӧдасны куим лун чӧж, вермысьясӧс да призёръясӧс пасъясны ноябрь 19-ӧд лунӧ. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Коми кывйӧн босьтчисны сёрнитны Россияса нималана фильмлӧн геройяс. Та кадӧ кинотеатрысь позьӧ видзӧдны «Сердце Пармы» фильм, кӧні висьтавсьӧ Перымса муяс да Москвалӧн вензьӧм йылысь. Кыдзи тыдовтчӧ, ассьыс пайсӧ та фильмас пуктіс Кулӧмдін районын чужлӧм Василий Напалков. Колӧ пасйыны, мый уна миян земляк снимайтчӧны кино да сериалъясын. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Парме всё равно, кто прав, кто виноват. Парме нужен тот, кто её защитит. «Сердце Пармы» фильм, мый снимайтісны Алексей Ивановлӧн роман серти, висьталӧ Москваын Перым муяс босьтӧм йылысь, а нӧшта Кристослы эскысьяс да пернатӧм йӧзлӧн вензьӧм йылысь. Та дырйи зілисны бура петкӧдлыны 15-ӧд нэмся оласног да сэтчӧс племяяслысь культурасӧ, кызвынас финн-йӧгра войтырлысь. Буретш коми кыв тӧдӧм отсаліс Кулӧмдін районын чужлӧм Василий Напалковлы веськавны ыджыд киноӧ. Снимайтчӧмысь ӧтдор сійӧ нӧшта на велӧдіс артистъясӧс. Шуам, Алексей Кравченкоӧс, кыдзи кужӧмӧн шуны коми кывъяс. Сӧмын коми кыв вӧснаыс ме сэтчӧ и веськалі. Меным звӧнитіс менам ёртӧй, кодкӧд ми тӧдмасим воддза проект вылас, тоже съёмочнӧй площадка вылын. Сійӧ мен звӧнитӧ и шуӧ, мый колӧ морт, коми кывъя актёр. Ме пӧ тӧда, мый тэ коми кывсӧ тӧдан. Сейчас пӧ ми тэн ыстам задание режиссёръясыс. Вот ыстісны, ме сійӧ заданиесӧ вӧчи, менӧ сійӧ жӧ рытас утвердитісны, и мӧд лунас ме уже веськалі площадка вылас. Войнас. А со Удора районысь Мария Кравинская пырӧдчис Первой каналлы документальнӧй фильм дасьтӧмӧ. Эз прӧста снимайтчы, а ворсіс царицаӧс, Пётр Первойлысь мамсӧ. Уджыс муніс куим лун чӧж, тшӧтш и историческӧй стрӧйбаясын. Колӧ пасйыны, костюмъяс вӧліны музейысь. Та вӧсна актёръясӧс корисны кывкутӧмӧн найӧс новлыны. Мед кӧть и тайӧ вӧлі вӧчны зэв сьӧкыд. Ӧд снимайтчисны арся шляча дырйи. Хвастать, милая, не стану, зная сам, что говорю. С неба звёздочку достану и на память подарю. Олег Пашнин, позьӧ шуны, гудӧк кисьыс оз лэдзлы. А буретш тайӧ шлад инструментнас ворсӧм отсаліс Кулӧмдін районысь петлӧм том мортлы веськавны «Фронт» фильмӧ, кӧні сійӧ ворсіс гармонистӧс. Сідзжӧ Олег снимайтчӧ клип, реклама да сериалъясын. Бӧръяас режиссёръяс радейтӧны сетны сылы ДПС-лӧн инспектор да том офицеръяслысь рольяс. Сылӧн кывъяс серти, кино да сериалъясӧ веськавны сьӧкыд, ӧд окотитысьыс вывті уна. А медся ёна Олеглы кажитчӧ снимайтчыны историческӧй киноясын. Вот сэні Сестрорецкын снимайтісны, но кутшӧмкӧ, наверно, сценаяс. Сэні вӧлі вӧчӧма целӧй кар, сійӧ вӧлі нэп кад, Ленин кад, быттьӧ Ленин кад, 19-ӧд нэм. И вот сэтчӧ вӧлі ме локта, и быттьӧ сійӧ кадас веськала. Быдлаын бочкаясӧн кутшӧмкӧ бипуръяс содтӧны. Быдлаын вӧлъяс, важ машинаяс вайӧмаӧсь Ленфильмысь. Кӧть двигательыс сулалӧ кӧпейкалӧн, но ортсыс мыйкӧ. Ортсыс сійӧ кадся. То ме мыйла ачым интересуйтча да ставсӧ тӧдмала. Быдлаын турун, быдлаын сійӧ кадся, вот, мыйкӧ гижӧдъясыс, цирюльня, не цирюльня, массовка сійӧ кадся кӧлуйнас пасьтасьӧмаӧсь, сэні карас быттьӧ сідз нин олӧны. Вот сэтшӧм, конечно, историческӧй киноясас интереснӧ снимайтчыныс. Колӧ пасйыны, Олег Пашнин тшӧкыда уджалӧ снимайтчан площадка вылын, но оз кадрын. Сідз, сылысь «Урал» мотоциклсӧ позьӧ аддзыны «Морские дьяволы» сериалысь, а МАЗ машинаыс петкӧдчис «Комитет» фильмын. Та вӧсна миян земляклӧн гаражын тшӧтш эмӧсь кинолӧн кодзувъяс. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын кадысь кадӧ усяс лым. Воркутаын 13 градус кӧдзыд, Интаын 11 градус кӧдзыд, Усинскын 6 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялыштас. Печораын 7 градус кӧдзыд. Вуктылын 11 градус кӧдзыд. Чилимдінын 6 градус кӧдзыд. Ухтаын да Косланын 11 градус кӧдзыд. Мылдінын 12 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын усьыштас лым, 12 градус кӧдзыд. Абъячойын 9 градус кӧдзыд. Сыктывкарын неуна лымъялыштас, 10 градус кӧдзыд. Помӧсдінысь том йӧз бара на гажӧдісны миянӧс выль клипӧн. «Лӧньлун» — тайӧ коми вылӧ вуджӧдӧм Don't Speak нима суйӧрсайса хит. Уськӧдам тӧд вылӧ, том котырлӧн тайӧ абу нин медводдза удж. Налӧн клипъяс петалісны нин нималана роч сьыланкывъяс вылӧ. Тайӧ миян медводдзаысь татшӧм торйыс, мый ми комиӧдім именно иностраннӧй сьыланкыв. Сы вӧсна мый миянлы зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воӧ тайӧ сьыланкывйыс Гвен Стефанилӧн. И да, вот решитім бара жӧ эксперимент сэтшӧм вӧчлыны, артмас миян или оз. Сійӧ кадас ёна кӧдзыд, и миян нывъяс вӧлі кынмӧны, ми ӧдйӧ-ӧдйӧ ставсӧ снимайтім. Но а ме та вылын янсӧдча тіянкӧд, а пекнича рытӧ вӧзъя тіянлы неуна шойччыштны да миянкӧд кывзыны да донъявны тайӧ сьӧлӧмӧ йиджана клипсӧ. Бура коллялӧй шойччан лунъяс, став бурсӧ тіянлы. Тӧда ме, кыкӧн вӧлім водзын, мекӧд вӧлін орччӧн коркӧ. Тӧді ме, ставсӧ водзвыв, мый лоӧ, да лёк вын ӧтув олӧм торкӧ. Но лэдзи мун, не кора мун, и аслам шогӧ бара ме ог сун. Лӧньлы, ме тӧда, мый тэ шуан, бергӧдчан да мунан, но кывъяснад эн дой. Лӧньлы, кыла гуся думтӧ, и сьӧлӧмӧс мен вундӧ, но кывъяснад эн дой. Ме казьтыла тэнсьыд нимтӧ бурӧн, и кадыс тэтӧг водзӧ тюрӧ ог кут. И лэдзи мун, не кора мун, но аслам шогӧ бара ме ог сун. Лӧньлы, ме тӧда, мый тэ шуан, бергӧдчан да мунан, но кывъяснад эн дой. Лӧньлы, кыла Тӧда ме, нинӧм ни